Maayong buntag mga idol, karon na ako sa area dili sa ubos sa balay nya naitulo ka puno na sa akin nakatumbaho na kay tungod nilutaw ba nya lingod pa ni siya nya maguwang ni siya matumbag ni siya kay bukat naman kayan dagko muna buling nara o nya katong isa natawaran na og kuan hingaan raw para dili pud mas masayang imong saging ba hindi pud masayang imong hago manang kahoy ana na siya o ana ra kay diskarte. Di di na siya matumba kini pong isa. Luto na mo yung punuan good na uyog ko nimo uyog siya. Ani ra kay mahalag ang kilo saging tag 10 na sayang kay matumba di apos lang na kay linghod pa man.